Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an a menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere weisen ech iech haut e Billermix fir Vokabelen ze trainéieren an zwar am Dativ. Ah jo, da kucke mer eis dat mol un. Voilà. Wat gesäis du op der Foto? An da gesitt der hei riets eng, zwou, dräi, véier, fënnef, 6, 7, 8, 9 kleng Fotoen oder kleng Biller. An hei lénks beschreiwe mer déi elo. Also, ech gesinn eng Foto mat engem klenge Fixspoun oder enger klenger Fixspoun. Et ass natierlech engem klenge Fixspoun. Firwat? Spoun ass Männlech, an hei ass den Dativ mat engem klengen an den n fält ewech virum f. Foto Nummer zwee, Ech gesinn eng Foto mat, jo, wat ass richteg, wësst der et? Mat ville Salzstaangen. Firwat? Villen ass de Pluriel mat e-n, mee hei den n fält ewech virum s. Nummer 3, Ech gesinn eng Foto mat 3 Kanner oder mat Kanner mat Äermecher. Et sinn natierlech keng 3 Kanner, also kann et nëmme sinn, ech gesinn eng Foto mat Kanner mat Äermecher. Äermecher, gesitt der dat do, dat ass déi Hëllef, déi d'Kanner undoe fir net ënnerzegoen. An dann Nummer 4, ech gesinn eng Foto mat engem grousse Spigel-Ee oder mat enger grousser Spigel-Ee. E ass natierlech sächlech an dofir ass et mat engem grousse Spigel-E. Nummer 5, Ech gesinn eng Foto mat engem Rimm aus Lieder, natierlech, well Rimm ass männlech. A Lieder, wësst der wat dat ass? Du Cuir. An dann Nummer 6, ech gesinn eng Foto mat engem grousse Schrauf oder enger grousser Schrauf. Et ass natierlech mat enger grousser Schrauf. Firwat? Well Schrauf ass weiblech. Nummer 7, ech gesinn eng Foto mat. Wësst der et? Jo, mat ville Knipparcher. 't ass villen, mee den n fält ewech virum k. Nummer 8, Ech gesinn eng Foto mat engem klengen Af, natierlech net enger klenger, well Af ass männlech, mat engem klengen Af an hei bleift den n virum a stoen. An dann nach d'Foto Nummer 9. Ech gesinn eng Foto mat, jo, wësst der et? Richteg, mat enger schéiner Aachtchen. Et ass eng Aachtchen, et ass weiblech, dofir enger schéiner. Sou wéi hei, enger grousser Schrauf. 9 a 6 sinn also weiblech Wierder. An den 10, do steet et, dat ass alles. Nach eng kleng Erklärung, D'Fotoen hunn ech mat Google Images gesicht an dann hunn ech hei ënne riets dee bloe Knäppchen, dee gesitt Dir elo net esou gutt, mee wann ech dee klicken, da weist e mer ob et richteg oder falsch ass. Puff, bravo, alles richteg, ass dat net wonnerschéin? A wann ech elo zum Beispill e Feeler gemaach hätt, ech hätt hei elo mat enger klenger Fixspoun ausgefëllt, jo gutt, an dann hätte mer dat natierlech ugewisen, hei, pass op Jérôme, do ass e Feeler, et ass mat engem klenge Fixspoun. Voilà. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu an den theoreteschen Deel fannt der op grammaire.lu. An dat war et och schonn nees fir haut, léif Leit. Da sinn ech erëm hei a mengem Haaptmenü. Da weisen ech Iech nach meng Kontaktadressen, also exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, dat ass, dat sinn haaptsächlech Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet a bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Au revoir.